Gonza. Naye ndo okukyawa. Naye ndo okunkyawa kale yebuzabuza yekola mwati. Leka kwekoza nawe. Ara ali mu kwekoza. Ali kunkyawa tamaniki kwa bukalamu. Omwina mu mwana? Nanka mukwana twankevo nagana. Banga ki? Myezi 2. Myezi 2? Mwakatandika butandisi? Esebo. Aye ekiwewe kikuli bubi. Yes. Ekiwewe kindi kubibi ruwa. Ekiwewe kikuli kubibi. Kindi kubibi. Ntaka kutegera oba ntaka. Otaka kutegera oba kutaka. Oli mwana weika oba oli musigini? Ndi mwana weika wa Kandulu. Wako Andrew. Wamuli mwana weika. Ndi mwana weika wa Kandulu. Ogampo isiro mwana weika. Ndi kusa. Ozibonda kulamusiza. Dio. Zena mbadaka ino. Zibonda Abeo kusa. Esebo. Tata wa Isu. Mano ya mziabuzi antaka tegere kitufu ni chochi. Kale sigala kulaini. Kale sebo. Abeyiganga tujja. Yo yanaddamu nakwata amasimu oyo. Gonza. Ndikuwulira sebo. Nze tiri kuwulira oyogerera wala. Gonza oyogerera wala. Buti Gonza. Wanji. Okobye nti ozira musaada? Zenzira musaada. Nkufunire yo musaada Gonza? Toyenda musaada? Kati program ebezenja ngati tukugera bulungi. Ati omusaada nkobye nkukubire kwe isimu ng'akoba nti akwenda ino. Aye buti oli kunkoba nti ozira musaada. Gonza. Oyina tofa? Wawati ni tofa mbanzira mtuundi kale. Onkobye ekituufu kati bakukobye nti alubowa. Owange sebo niwe tofa? Sebo tini nze. Andi yogerako naye wuyo omukobe. Oba tiniwe. Ondi dibukalamu tuogeranga nibo bukalamu nakoba wande tatomu wakola otisa no likubuze ku wakoba tofa. Wali wenda ulo netofa? Wali wenda ulo. Niwobuza mwami wa tofa tini tomu. Ebe byonsasuyire mugonzo ngumyanga wankoba kinzira buzibunja kuendanga. Joli kusanga wanera we nawe iramu. Kachiracho wega noti. Kale sigaza Gonza kizira buzibu. Sigazo yotofa. Nzenzira buzibu. Kachiracho wega nanti ni watenge lino lieta no pe wali vugiranga bulungi. Tini zotofa Gonza ye sigala nebyo. Anga bambimba ile kwenda. Ntakire tegera mazima gakuzwa. Kasa internet neiri irala wazira lingi. Leka buza tofa tini tomu. Kachiracho oli uliranga. Nimpuliranga ngo ikunje tofa. Kachiracho oli uliranga. Tofa aba Chris Beni Tom aba Thomas. Mami rubowa. Akavugirenge inerio. Nze tini nze tofa Gonza obokozo to kigira o kityo. Sigaza tofa. Kata nkwetanga wali uliranga. Nze nkali mwana muto neze kutesinga abo na Gonza akoba ati abitye byonsasuyiremu. Awo aliwo kyenyongera kuwazira. Akobe niwe tofa, akobe niwe Tom.
akobye tofa ate ninze tomu amanyino gavugiranga bulungi Mwami Lubowa wankaliwulirenga nti Lubowa akobye tomu akobye tofa akobye tofa nze tininze tofa Lubowa ninzo tomu ni ninzo tomu amasira bayo mwawo akobye bukiche chira ku kyali ko Lubowa akukobye chira ku nze wazira chira ku olweda akobye tofa asigaze tofa we Mwami Lubowa otazimba mutima omukazi akwenda azimba mutima ekirungi olivugiranga ng'akwese gonza tine kyaye Lubowa ojja kumunkubiririrako emba nesigani omukazi akwenda zena mbaire mwenda Mwami Lubowa niwo we bakuba omuntu owundi ayi ng'omuntu owulira obaire omwenda bwaba tayinda mu pulani dange dona dibaire kuoyo inabye ndi mulokeza Mwami Lubowa wanji kanji wemerenga amwetanga yo nalivugiranga nekirungi amweneidi abaire alidi abaire alidi erina eryo mweneidi ekirungi wembere mwetanga alivugiranga ate babenga kufuna amazima amenyi ge bakozesa gonza nze ninze tomu tininze tofa leka alimba wanga kufuna amenyi erina lyokozesa ituufu wanobera kuvayo olikweta kale kizira buzibu sigaza tofa nze ndido ina tofa bye buti mama owange nyabo wange buti omusaada gwe omusaada omwenda kiboneka agira okikola ng'alina byalikwi ng'alina yemwene gwasuubirayo tolowooza nti akikoza talina byali kusuubirayo akoze ekintu ng'akidde yayenda kukyawa omuntu akola ekintu ng'alina byali kupulaninga bingi bw'aba nga akikoza atyo aba n'oyo gwalina yeyeena Mwami Lubowa nze mbulaba walaba ndi Mwami Lubowa nze nije kyokuntoola okubaala buli ogwe wesigayo ete yabata kutaka buti obona kobere tofa takuyitanga ku tomu takuyitanga ku tofa tanje tanga kutofa Mwami Lubowa njeta tomu era oba mukubire nako batomu oli otya tomu aye ndikwe ati tofa kati lwaki oliwuliranga era tukufungisanga kutofa oletenga to odukaako nkweta tomu wandobera otininze tomu edukiro nakolo nakuba noonya yerina erindi eryobonjete aye so tonjetanga tomu noonya erindi kati nze wandobera erya tomu nanoonya erindi kati wenkoba nitofa akoba otiniye tegeerina kukukulido olina n'abantu abandi bonkwena kibuka gonza mbula abantu bande benditaka abaana bano Mwami Lubowa oyenda lwaki okweta eryato omuwanko bankunonezeyo nti wakanko yolindalina gini lyo bekoze ebintu Mwami Lubowa sebo omwana nzira kyamukolera Mwami Lubowa abaana mwekoze wankanonize ekindi wankoba oti ndetanga oti nze nimwenda nyonya yali nalyo nsobola akweta wandobera eryato nanoonya kati lwaki wankoba oti ndetanga buti gonza wange olwaleero lwosoosa omuyita tofa oba nanti kati naze nga amweta nali mweta erina eryato omyankoba kati lekere okundeta erina eryo noona erina lyojja okundetanga nalivaako kati olwaleero mwese leero omwese tofa nerindi niwe oliwo oliwulira oyenze mubatiza lina liyaka erya tofa
nga niwe nga oliku aliwulira nga ninze omujulizi nga niwe mujulizi mwena alonde kale ng'omubatiza erinnya erya Christopher Tofa ng'ava kulirira Thomas Tomu baana mmwe lwaki mukola ebintu ebyo baana mmwe lwaki mukola ebintu ebyo baana mmwe lwaki mukola ebintu ebyo baana mmwe yabireeta oyo sebo leero lomubatiza erinnya lya Tofa kati aikiriza oba bwati sigale kulya Tomu kamubuuze owange sebo okkiriza okubatiza Tofa oba musigale kulya Tomu mwami Lubo wagunsinze nzira kyakola